Ajénsia World Food Program, WFP, sei servisu hamutuk ho xefe Estadu no Governu, hodi kombate kazu malnutrisaun no asegura seguransa ai-han iha rai-laran. Kinta-feira semana ne'e, reprezentante Diretora Nasionál Programa Mundiál Alimentár, Alba Cecília, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Alba Cecília hateten, hakarak servisu hamutuk ho Prezidente Repúblika no Governu, hodi hadi'a problema malnutrisaun no seguransa ai-han iha Timor-Leste. Liuliu ba programa merenda eskolár, protesaun sosiál, nune'e mós oinsá atu haree ba malnutrisaun. Servisu hamutuk ho Prezidente Repúblika, liuliu haree ba risku unidade labarik ho idade husi tinan 2 to'o fulan 6. President, by the way, congratulations to Timor for this. We discussed very important issues related to development, and specifically we talk about food insecurity and malnutrition in the country and the way in which WFP is very ready and happy to support Timor to move forward and move the agenda of food insecurity and malnutrition and change it into a proper development for the country. Ohin ne'e ko'alia kona-ba inseguransa ai-han, i nune'e mós kona-ba malnutrisaun, i iha ne'e hanesan husi parte WFP ninian, ita atu bele servisu hamutuk ho governu, i nune'e mós prezidente, para atu bele hanesan hadi'a kona-ba ita-nia hanesan malnutrisaun iha Timor-Leste, i nune'e mós inseguransa ai-han. There are different interventions. As you know, we will be very much working with the president in addressing not only the malnutrition in the school age, in which we support the government with merienda escolar. We are looking into projects related to social protection and stunting and malnutrition, chronic malnutrition in the small kids from 6 to 2 years. We are going to work with the small farmers around the school feeding in order to ensure that kids that are coming to the school have proper nutritious foods locally produced. We are working with the presidency to look into a new project that will be going through all the different provinces, and it will be providing nutritious foods for the poorest sectors of the communities, and it will be probably something like a kitchen for all that will allow to people to come and have a meal that will be able to fill it. So there are many different areas in which we will work, not only with the specific programs, but as well with the specific research and papers and studies that will give us the data that we require in order to make projects more tailored to the needs of the people. Nia intervensaun através husi, hanesan husi WFP nia apoiu, liuliu kona-ba iha programa merenda eskolár, liuliu iha protesaun sosiál, i nune'e mós oinsá atu bele haree kona-ba stunting, rais badak, i depois através husi servisu hamutuk ho prezidente para atu haree kona-ba hanesan koziña ba hanesan komunidade, liuliu ba hanesan ema vulneravel sira, i nune'e mós hanesan dala ida tan, hanesan através husi programa merenda eskolár, i nune'e mós liuliu ba labarik ne'ebé mak tinan 6 to'o, fulan 6 to'o tinan 2, ne'ebé mak liuliu haree sira-nia kresimentu ba ida-ne'e. Ne'ebé através husi programa sira nasionál husi governu nian, WFP hanesan sei servisu hamutuk ho governu para hadi'a. Programa ne'e sei implementa uluk iha munisípiu tolu, mak hanesan munisípiu Bobonaro, Baucau no Manufahi, iha tempu badak. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.